Dam maw? Zomi le hong enka khempeuh hih panin hong muak ing. P 36. Puk tawk pa lak pang. Puk cih kammal pen puk si cih kammal in hong theisak hi. An nek ding nei nawn lo a, a site puk si kici hi. Tua mah bangin an nek ding nei lo a, mun dangah a va leite puk taw kici hi. Pa kammal pen leitawi, pu, ba cihna hi. Mi neihsa khat va leitawi, va puklak, va batlak cihna hi a, khawhsa an tungah kizang hi. An batlak, na leitawi, an puklak ci loin an pa, pa la kici hi. An seu khat pa la leng tuktun ciangin kilo a, an neipa in seu khat pen seu nih tawh loh ding, seu khat i teh ciangin vumsak ding a, a vum teng khat vei phiatkhia lakhia photin a vum kik an seu dim le a vum khat kilakhia teng tawh loh ding cih bangin hong piak lai-a kiciamna bangbangin kilo hi. A kitaw an le pa a kila an pen a liau diak, a gai diak, a bei baih diak, a nem lo diak tawh kibang ahih manin puk tawk pa lak bang kici hi. Follow, like, comment le share tawh thang pian maw. Lungdam.